ei no see kuradi on pättide jaoks tehtud see seadus niukene, et sa sa võid kella järgi müüa, sest riiki see küll kasulik ei ole. Aga siis kõik on pätid seal riigikogu. Ei no eks nad seal teevad maasega koostööd kindlasti üle. Kuule, ma ei mõista seda. See ei ole mõista. Nüüd kannu riigil on vist kellas. Kui lasta müüa, aga reguleerigu seda, et mida seal müüa ja selle peale rõhku panna. Aga vaata, nüüd on hakkanud aru saama, natuke läks aega, aasta pool teiseks aega, et see kuradi piiri kaubandus, et läbi. Nüüd on hakkanud ise ka, võtavad vist kõik maha juba ja kõik hakkanud aru saama, et läks valest. Arvule suure hooga. See on tasus, jah. Nüüd on hakkanud aru saama. Minu pärast müügu seda. Müügu seda piiritust ja lasku minna rea. Aga tuleb normaalselt asjad ka müüki lasta ja inimestele anda reaalne valiku võimalus aru saada, mida nad tarbivad. Praegu ei ole nüüd informatsioon inimestele ei anta. Aga see kuradi piiri kaud nii pärse kukkusid ikka küll. Kuradi lähtusest sai nii rikaks jäänud. No see pole üldse vahet. Ja see enamus raha läks ju mitte läinud lätlastele, enamus läks viina firmadele. Eks ikka saab mingi sealt jah. Aga see on ju köömes selle kõrval. Mis kõrg lõpuku või see? Kui siis see riigi aksiis läheb ju sajaks erinevus osaks jaotuks rõjali. Seda keegi ei näe. Aga see üksitel rahapult, pool rahast, mis tuleb, läheb mingi venna taskusse. Ärimehe taskusse. Ja kes kuidagi aitas müüa, et riigi kultuuri hävitada. Ma olen poisik ja noh, mis ma olen. Aga ma just rääksin, kui me poisik ja olen. Kahe-kolmedist saad viiast. Aga seal ei ole eestlasi, toh hea ei ole läti eest. Aga siin mul lätlasi vähem. Ja vastu kui viiast. Thank you.
lind ei saa vohki. Peaks olema ju kõik luht. Ei ole siis üks mure. Ponja on vene keeles. Luht on. Räägi eesti keeles, saad ise ka näha, see räägi. Kas on mida eesti keeles? Tõmba suht näge nii kõhku, et polnud, et see pikk lukk, et see on praegu kõhku, et see polnud. Äike on ka vene keeles. Tõmba suht näge nii kõhku. Või see linn ei saa kohta, on vene keeles. Pikk lukk, linn ei ole pikk ja saa kohta on lukk. Mina nii, ma otse tõlkisega olin. Võiga vajas ka vene keeles. Sõja on teeme teeme. Kui nimi on ja kui on nimi on, ma vene. Sama palju koolis õppin. Sõja on rääksin, siis ma ei tea midagi, aga siis teste ja maamu rohkem ei tea midagi. Eesti koolis vaja, ega mul ema ei saa kõik on, kõik on Eesti. Ma ei tea, kõik see familia on, perekonna nimi on, kõik on õi mulgi. Ei, ei, ei. No nüüd siin ta kohtu. Pa, pa, pa. Krõbis, mis sa mõrgad on, see krõbis? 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 Täna oli see, vaadagi, rohtu on mõndja, kui sitte, siis Eeldava käes on. Nii kuksid sisse, tere! Oled tähele pannud? See on noorem, jah? Täna laadil, mis ta nii noor? Praksu, mis ta nii noor? Alati viisalid, ära läidi jätta, ära. Nii kui katsas on. Ma ei... Kõik juhtsid välja, nüüd enne võin natuke pigemalt, aga nüüd oli nii kui poissi soeguri tehtud. Poissi siis selle kõrge jõlle. Ilus soeg sul on. Oi, see on nii ilus, et see on abilus. Et tõmmu sõnus tehtud. Ilus sõnus on. Aitäh, aitäh, võtmi saite tee alla indus. Ei, ei, siit. Ma ei kinni kurani. Ma ei kinni. Ma ei kinni.
Pärast üsi juuksid meile. Ei see antar ju külvest juba üsi suratama. Ainult pitsa oli natukene liig. Aga noh, vahest võib ka ära. Mis tähed siis oli? Pipart oli pannud. Ai, raskeks lihtsalt natukene teeb. Muidu pole hullu midagi. Seal oli see... Tõesti organismi ei ole selle karjama.